Hello sati khan, aji toh ATM pin, jodi apni khan la ATM pin pauri na ase koile toh kina reset kuribole ase, etu laga olop koi dibo. Toh apni khan sai thakibi, ekta new pin generate kina kuribole ase. Toh moi already banai dina ase, upload kuri dina ase. Toh etu sabo koile toh I button nohoile toh end screen ke apni khan dabai na aro kina pin notun generate kuribole ase, etu sai lobi. Aro kun kun ATM pin toh pauri kena mon dukh kura ase, etu khan toh etu sabi. Kila mane etu ATM pin pauri kena olop mon dukh hobole bi nohoi, bishi easy ase. Eni apni khan sai na eni buji pabo. Moi step by step na koi dibo, sai thakibi. Toh sati khan, apni khan SBI ATM pin reset kuribole toh nearby ATM, apni la osor te ATM te jabi, jai kena apni la card toh dhalise koile toh ena la dikhibo. Toh ena te olop lukhise koile toh language select kuribo, English ke dababi. English select kura piche te ena la dikhibo. Toh pin generation dikhi ase na, etu pin generation ke dababi. Toh pin generation ke daba piche te apni la account number toh dhalibi, dhali kena thik dhalise koile toh press if correct te dabai dibi. Account number dhala piche te apni laga mobile 10 digit mobile number toh mangibo. Toh mangise koile kuntu apni la SBI te link ase, etu mobile number dhalibi, dhali dia piche te apni thik thak dhalise koile toh press if correct te dababi. Press if correct te dabaise koile toh ena la interface dikhibo. Toh dikha piche te apni la toh kam khatam hoise. Etia toh OTP apni la phone te aha lukhibo. Toh kuntu apni phone number dise, etu phone number te one time password 24 hours karne ekta ena apni message ena ahibo. Toh aha piche te apni khan yate bishi jun ene yate so confuse khai. Etu password toh word para likhi na ase, aro last number likha toh four digit toh apni la debit card la last number koi ase. Toh yate four digit word para likhi thaka etu toh apni laga pin ase. Toh etu piche te apni nearby ATM te apni jabi, jai na apni la card toh dhalibi, dhalile ena la dikhibo. Toh etu dikha piche te apni language select kuribo. Toh language apni English select kuribi, select kura piche te apni khan eneka dikhibo. Toh ena dikha piche yate banking ke dababi. Banking ke dabaise koile toh apni yate sabi pin change pabo. Toh pin change ke dabaise koile toh yate any number 10 to 99 major laga apni dababo. Dabai na yes ke dabai na jaise koile toh etu current pin toh apni la phone te OTP aha etu ase, etu dabaise koile toh apni laga pin nutun apni nijor para jana pin toh set kuribo. Set kurise koile aro re-enter, etu aro dui bar enter kuribi. Enter kurise koile toh eneka thakibo. Toh olop lukhi thakise koile toh apni laga transaction complete ena koina olabo. Toh apni la pin toh change hoise, etia toh apni ki kuribo pare, etu ATM para kura paribo. Sati khan, jodi apni khan etu video te olopman bi information paise, nohoile olopman bi helpful ase apni khan ke koile toh share kuribi, like kuribi, subscribe kuri dibi, aro apni khan la support hodai thakai thakibi. Kile mane apni khan support kiman thakai, iman thaki moi video upload kuribo paribo, moi ana paribo, etu karne ena moi apni khan support thaki kena etu moi motivate hoi kena video khan upload kuri thakibole ase, etu karne apni khan help kuri thakibi de, koina etu janai di ase.